Og fyrst núna eftir kaffihlé er hún Fjóla Kristín Ólafardóttir sem er verkefnisstjóri geðfræðslu Hugarafls og Unghuga. Hún ætlar að fjalla um sín út fyrir boxið, þannig að bjóðum hana Fjólu Kristínu velkomna. Gjörsvel. Hvað segir þið? Kukkanum góðar? Ég hef ekki tíma til að smakka einu sinni. Ég ætla að vera rosalega sniðu og kveikja tímanum fyrst að ég ætla að vera á tíma. Og það sem að titillin er sín út fyrir boxi þá ég ekki með glærusjó. Þannig að ég rosalega óformleg og skemmtilegt. Þannig að hérna, mér það líka oft þreytandi þannig að ég svona að hvað gera ekki. En svona í þessum drauma heimi, hver er hinn fullkomna líðan í framhaldsskóla? Og hvað þarf til þess að vera með þessa fullkomnu líðan? Er það topp einkunnir? Er það að vera öruggur í umhverfinu? Er það að líða alltaf vel? Er það að vera félagslega sterkur einstaklingur? Eiga fullt af vinum, vera vinsæla manneskjan? Hvað skyldi það vera? Allavega, kannski sniðt líka að kynna sig, ég heiti Fjóla Kristín Ólafardóttir, eins og hann kynnti mig, hárrétt. Ég 26 ára, ég er í Hugarafli, ég fyrst og fremst notandi, en er, skemmtileg mikrofón. Ég verkefnastjóri geðfræðslunnar og ungmanna í Hugarafli og er að sjá líka evrósk verkefni, verkefnastjóri þar líka. Ég ekki með grunnskólapróf, ég náði ekki öllum prófunum í grunnskóla og ég þrisvar sinnum dropout í framhaldsskóla. Yeah. Þannig að já, ég á heima hérna, klárlega. Mér langar að byrja smá sögu. Ég er fræðari líka í geðfræðslunni og vorum fyrir mánuði síðan minnum mig í framhaldsskóla með fræðslu, mjög öflug fræðsla. Það sem að voru þrír einstaklingar með mér og tveir aðrir að fræða og einsagan var sjálfsvígstilraun mjög alvarlega og fá þess að heyri honum eftir þegar við ungmannin verðum saman að svara spurningum. Og hinn var tölvufíkn og það var rosalega öflug fræðsla og hérna það var mikill undirbúningur hjá nemendunum áður en að við komum þegar horfðu á bíómyndina sem við sjáði hérna hugarafl.is neðst. Það Hallgrímur, maður eins og ég, segi mikið svona starfsemi Hugarafls, hvernig Hugarafl byrjaði, svona sýn inn í líf mann sem er mjög veikur en mjög sterkur einstaklingur, mælum mikið með að tjekka á þessari mynd. Og þau græðu 27 spurningar sem að við fengum í hendunar fyrir fræðsluna og ég fór vel yfir þessar spurningar fyrst og ég fékk í hjarta að sjá þessar spurningar og ég skrifaði nokkra niður til að segja ykkur frá og ég skrifaði nákvæmlega eins og voru skrifar fyrir okkur. Það var: komst þú sjálf eða sjálfur að því að þú væri geðveikur eða geðveik? Hefur einhvert ykkar verið lokað inni út af geðsjúkdómum? Hver er algengasti geðsjúkdómurinn? Á hvaða aldri er fólk að greinast geðveikt? Geturðu skilgreint geðveika mannesku og inn í svega ef þú sæir hann á röltinu bæinn? Það mjög gaman að svara þessa spurningu, mjög gaman. Er góð þjónusta fyrir geðsjúka? Ég ætla benda það að þessi skóli er heilsueflandi framhaldsskóli með skilti upp á vegg hjá sér inn í sal og logoið á heimasíðinu þeirra. Og nemendur spyrja svona. Þetta snýrst allt geðveiki, að vera geðsjúkur og þetta uppáhalds spurningi mín, að skilgreina geðveika mannesku, ég sýndi mig. Það mjög gaman. Og ég tók líka saman endurgjöf. Við erum með, byggjum bæði frá nemendum og kennurum að skila okkur inn endurgjöf. Og ég tók saman þrennar, við fengum frá 18 manneskjum, að hérna afsakið. Hvað var hún samkvæmt nemandanum? Geðfræðslan var mest megnis sögur fræðaranna og hvernig þau náðu bata og hvernig þau stigu upp úr sínum veikindum.
sjáði það smá munur á spurningunum síðan hvernig þau fóru að tala eftir þetta. Kom eitthvað á óvart? Já, það kom á óvart hvað þetta var allt venjulegt fólk en var með samt svo mikla og mismunandi baksögu. Og hvað var jákvætt við fræðsluna? Opna fyrir hlut sem ekki nóg og mikil umræða í daglegu lífi finnst mér. Það þarf að kynna fólki þetta betur vegna þess að ég held að fá prósent viti nákvæmlega hvað þetta er. Sérst að hvað það er að vera manneskja með tilfinningar. Hvað haldið þið? Kalt úti? Ég velti fyrir mér, svona, hvað erum við að presentera í skólanum? Við ungmenni, svona almennt geðheilsu eða geðheilbrigði. Hvernig tökum við á móti þeim sem að koma og leita sér hjálpar? Hver gerir það? Það oft þannig í skólu að ber engin ábyrgð. Ég veit ekki, svona típist, ég veit ekki hvert þú átt að fara. Og námsvöki að það klikka að gera henni þegar ekki sálfræðingur eða manneskja sem að vinna við að taka móta einstaklingum sem þurfa aðstoð. Síðan annað sem að risastórt, erum við að sjúkdómsgera allt. Það er að aukast vanlíðan í skólum, það er að aukast þessi tala sem sáuð áðan. En spurningin erum við að sjúkdómsgreina ungmenni sem með venjulegan kvíða af því það próf í vændum eða fær alltaf kvíða þegar kemur að ykkur. Getur ekki verið með kynningu að það bara ákveða kvíðaröskun. Erum við að því? Haldiði? Ég held það. Ég hef séð það. Og svona eins og með bara greiningar almennt. Auðvitað er þetta að aukast ef við erum endalaust að greina fólk. Með venjulegar tilfinningar, mannlegar tilfinningar, það eðlilegt að kvíða fyrir einhverju. Það eðlilegt að finna fyrir depurð á einhverju tímapunkti. Annað erum við að leyfa að tjá sig. Erum við að gefa svigrúm til þess að tjá sig hvernig þeim líður? Ég veit ekki, hvað segir þið? Kannski segir ykkur aðeins frá minni framhaldsskólagöngu, ég sagði hann í þrisvarsinu dropout og fagnaði því. Ég byrjaði á seinni önninni þegar að 91 árgangurinn byrjaði, þannig að ég eilíðar busi, aldrei að láta busa mig. Ég brillera í byrjun, ég var í risastórum samáfanga. Af hverju þetta? Sem var sex einingar, þetta var lífsleikni, mjög öflugt og ég fékk viðurkenningu út frá, fyrir framför í akkur þessum tíma. Og ég þurfti að taka upp að því ég náði ekki grunnskólaprófana, þurfti ég að taka upp náttúrulega ég var í núlbekk eða hennar fyrir tossana, sjá allir gæsalappinar sem ég er að gera. Okay. Síðan svona eftir sumari þá fór að hægjast á mér verulega. Ég var fann fyrir mikill vanlíðan og fór að falla í prófum. Ég samt með 93 reiningar í framhaldsskóla. Mjög fyndi, ég er langt frá stúdentsprófi, mjög langt frá því. Ég prufaði hin og þessa greinar, ég fór í hárgreiðslunám, ég fór í textíl, ég fór á almennabraut, ég fór á samfélagsfræðibraut, heita ekki það? Var það eins og ekki? Ég prufaði ýmislegt og síðasta sem ég prufaði það var textílnámið og ég fann mér rosalega vel í því en ég fann það mér að fara að líða viðbjóðslega illa. Alveg viðbjóðslega, ég var í mikilli sjálfsvinnu eftir mjög erfitt áfall sem ég var fyrir rétt á en ég byrja í framhaldsskóla og ég fann það að svona, mér varst mjög erfitt að mæta í skólan, ég var farin að mæta minna og þannig að námsrækjan hefur samband við mig og ég byrja í viðtölum hjá henni bara vegna mætingu og þetta var svona, ég veit ekki, hún var ekkert mikið að styðja við mig, þetta var svona bara þú ert að mæti þetta og gera eitthvað svona quick fix plan fyrir mig. Og ég fekk fullt af svona sérleyfum, þurfti ekki að mæti íþróttir og ég fekk svona opið vottor þannig að ég gat hringt inn um morguninn að þess að fá skróp sem mjög þægilegt, var það því að ég hætti í annarskiptið.
Þannig að hérna og líka það að þegar ég var í hásnurtunáminu þá fór ég til kennarans með leiðarlega viðbjörsla illa og var svona viðurkenna í fyrsta skipti að ég þyrfti að gera eitthvað meira að mér liði það illa, þetta væri ekki eðlilegt og hún svona viðurkenndi ekki, hún sagði bara nei Fjóla, þú ert ekki þunglind hvað að þér? Svona, þá var ég alltaf með þessa grími, ég var alltaf að sér hressa tala rosalega mikið, var rosalega orkumikil, ég það reyndar ennþá en ég ekki með grími, það bara ég en svona, hún trúði ekki að því var alltaf með þessa grími ég fekk alls konar viðhorf í framhaldsskólanum mínum og þegar ég var sérst í þessu textinu með bara réttan í hætti í þriðja skipti þá var þetta orðið þannig að mér leið svo illa að labba bara gangana í skólanum að ég man eftir tilfinningun ennþá að hugsa að þegar ég var að labba inn eitt gang þá fullt af krökkumanna mér langaði að hverfa inn í vegginn. Ég var að óska þess að ég gæti verið inn í veggnum að labba meðfram gangana því ég ætti að labba alveg í gegnum allan skólan til þess að komast að tímanum sem ég var í. Og þú veist, ég fæ ennþá svona mjög vonda tilfinningu að hugsa til þess akkur þarna, ok, framhaldsskóla sem að allir segja þetta er svo geðveikt að það hentaði mér ekki. Þú veist, ekki þessi stuðningur, þetta form, þetta skólaform hentaði mér ekki. Og þessi flotta spurning á þann, tjekka tímanum mínum. Er ég að standa mig? Já. Æði. Ég áttaði mig ekki að því fyrir svona, nei fyrir ekki, nú verður fara að undan. Þannig að er skólinn okkar fyrir alla, þessi spurning sem kom upp í byrjun, og mitt svar nei. Eins og hann uppsettu núna þá hann ekki fyrir alla. Og ég áttaði mig sérstaklega á því fyrir ekkert svo löngu síðan þar sem ég kynntist óformlegu námi, óformlegum aðferðum til náms. Youth Pass, veitir hvað það er? Ég á fullt af svoleiðis, ég á ekki háskólugráður en ég á Youth Passa. Það eitthvað sem ég mjög stolt af. Ég byrjaði í hugarafli fyrir 2 árum síðan, 24. nóvember 2015 og mér brotin og var mjög langt niðri og ekki leið á löngu að ég hringdi í hérna Evrópu unga fólksins og bað þau að koma að hitta unga í hugarafli og það var bara minnstamáli heimi Hjörtur, eða þið vitið hver hann er, hann kom og kíkti á okkur, var í 2 tíma að segja okkur hvernig þetta virkar og hérna umsóknarferlið allt þetta og við bara já, við kýlum á þetta og hérna fengum rosalega flott tækifæri hjá Evrópu unga fólksins og ég persónulega hef verið að nýta mér það til náms að ég núna í námi og þótt að þessi óformlegt þá er þetta gilt að ég að læra að verða öskulýsleiðtogi eða þjálfari og alveg komið rosalega góðan grunn í því núna og fyrir rúmum ári síðan þá byrjuðum við í verkefni sem heitir Strong Young Minds og það sem sagt 2 ára verkefni það samstarf á milli 5 samtaka 4 landa og hugarafli er eitt af því. Og þetta lífsleikni nám eða kennsla sem hægt að vera inn í framhaldsskólum eða grunnskólum og framhaldsskólum. Þetta 14 til 18 ára aldur, gert sérst fyrir þann aldur og snýst bætt geðheilbrigði eða geðheilsu. Þetta snýst það að þekkja tilfinningar sínar, geta nafngreint þær, að geta aukið sjálfstraust, að ýmislegt, ég kem að því eftir augnablik, ég fór hans fram úr mér. Og þetta byggt á líka það sem að vantar í samfélagi akkurat núna. Við vorum með rýnuhópa með kennurum og nemendum og við hreinlega spurðum hvað vantar í þetta kerfi, hvað gott og hvað slæmt. Að við fórum inn í kerfi til þess að vita hvernig við að búa til þetta nám. Og það var ofbúslega flott hvað kennarar og nemendur komu með. Og hérna, þetta að það þurfi að byggja upp sjálfstrausti, það ekki kennt inn í skólakerfi. Eða mannleg samskipti að geta bætt félagslega hæfni, að styrkja sjálfu og byggja upp sjálfstraust og sjálfsöryggi, að kenna okkur að geta nefnt tilfinningarnar og sagt með líður svona eða hinsegin, að æfa eðlilega samskipti, ekki þessi meiðandi samskipti, hvernig tölum við hvort annað, hvernig sýnum við virðingun í skólastofu, hvernig skilgreini ég sjálfa mig, hver er drauma mínar og þrjár.
Þetta sem sagt, svona long story short, námstól sem kennir okkur að vera manneskjur og að takast á við lífið. Við munum, sérst, eftir eitt ár verður þetta gefið út og við munum koma til sjálf með að þjálfa kennara og þjálfara í að vera með þetta sérst, inn í skólum og við erum að prufukeyra það, við prufum keyra það einu sinni enn, við erum búin að gera það tvisvar inn í grunnskólum og framhaldsskólum og verður gefið út eftir eitt ár og þá ber, sérst, geta allir nálgast þetta efni og frítt. Þannig að það kostar ekki skólana að taka þetta inn, til dæmis. Þannig að fjármagn þarf ekki að vera afsökun til að segja nei við þessu. Allan að kynna sér þetta. Hvar ég? En svona, sem fræðir og í geðfræðslunni, þá veit ég það fyrir víst að ungmennin, þau eru ekkert vitlaus. Þau vita alveg að við erum öll mannfólk og við erum með tilfinningar og allt svoleiðis, en það sem að vantar inn í kerfið, það svigrúm og tól og tæki til þess að efla þessa hæfni. Og maður að koma með eitt dæmi aftur úr geðfræðslunni að hérna, sérstaklega fyrir kannski yngri bekkina eða svona 14-16 ára og tekið þetta dæmi, tek þau með mér inn í það og segi, hvað segjum, kæristi minn var að hætta með mér, mér líður ömulega, og mér langar að vera upp í rúmi og horfa á Netflix og borða Ben & Jerry's. Og þú ert vinkonu mín, og hvað myndirðu gera til þess að hjálpa mér eða styðja mig? Hvernig myndirðu nálgast mig? Og þau svara og síðan segja, já, en hvað ef mér líður ömulega í eina viku, alveg heila viku, hvað þá? Síðan tekið tvær vikur og þrjár vikur, og það klikkar ekki, við komumst alltaf sameiginlega að því að ég þarf að opna minni og ég þarf að tala við eitthvað. Ég þarf að finna hverjum treysti ég til að deila þessum tilfinningum með mér. Við erum búin að finna þá út að það virkar ekki að reyna að breyta mér, að sérst, tala niður til hvernig mér líður. Það getur enginn sagt mér hvenær ég á að hætta að syrgja sambandi sem ég átti við kærasta minn. Þótt að vera í tvær vikur sambandi, skilja, það getur enginn sagt hvað ég þarf langan tíma nema ég sjálf. Getum við verið sammála því eða er eitthvað ósammála? Það enginn ósammála. Vá, næs. Þau eru sammála líka. Það þarf einhver að hjálpa þeim að læra að vera manneskjur af því kerfið ekki að kenna það núna eins og það er. Eitthvað ósammála þar? Nei. Þannig, ef ég fer aftur í það sem ég byrjaði þetta á, hver er fullkomin líðan í framhaldsskólum? Hver er svona drauma staðan? Þá segi ég að fá pláss, 5 mínútur, okay. Að líða alls konar, að fá leyfi til þess. Að fá leyfi til þess að líða alls konar, að vara örugg í umhverfinu, að fá skilning og vita hvert ég get leitað, sama hverjar aðstæðunar eru, þarf að vita það. Finna fyrir samkennd alls staðar frá og samþykki að vera ég sjálf. Takk fyrir. Ég undir tíma. Ég ætla að opna fyrir spurningar af því ég svo flott á tíma. Strong Young Minds. Hvað segirðu? Við erum búin að fá samþykki í grunnskólanum í Hveragerði en við erum eiginlega að leita af framhaldsskóla líka. Getur komist inn í framhaldsskóla og okkur vantar, sérst, við erum bara með frá 14 til 16, okkur vantar 16 til 18 til að prófa að gera. Blikk, blikk. Verkefnið að setja ef þetta er heil önn eða svona, sérst, fyrir og eftir áramót, þannig að þetta er að jafna þig alveg út sérst, árið, en það er líka hægt að taka, við erum með svona emotional weekend og þá er hægt að fara á námskeið í sérst, heila helgi ef maður vill taka bara tilfinningapartin fyrir. Þetta er sérst, emotions,
identity og social. Þannig að þetta skipti í þrjá parta og þetta allt óformlegt nám. Allt. Eða námsaðferðir. Þannig að en það hægt að gera þetta á marga vegu og við erum bara að klára að útfæra það. Ég skal, þar ég með tvö mjög öflug dæmi, skal reyna að taka þau bæði ef ég get. Fyrir ekkert svo lengur síðan, þá var ég í grunnskóla og hérna við vorum með fimm fræðslur í röð, þetta var, voru þemadagar, hún þrír fræðarar og ég og kollegi minn, við vorum að taka síðustu fræðsluna, þetta var fjórða fræðsla mín, þannig að ég var í fyrsta leið, ég kom að ógeða sjálfur í mér. Þú veist, ég búin að tala um sjálfa mig, þetta var fjórða skipti. Og þannig að við ákveðum að taka allt annan pól og þetta við tölum um sjálfskaða. Hvernig þetta nálga sjálfskaða? Þessi manneski sem í sjálfskaða. Við tókum dæmi, tvö dæmi. Fyrsta var að sérst, hann var aðilinn sérst, með sjálfskaðan og ég skammaði hann. Ég var að gera lítur hann, bara af hverju að gera sjálfið þér þetta og hérna, þú veist þú ferði ör og svona þetta sem að gera mér svona lítið úr því sem aðilinn var að treysta mér fyrir. Hún nummer tvö var að ég setti höndina á öxlina á honum, svona. Að sýna þennan stuðning, að segja ekki orð, ekki svipbrigði og ekki neitt. Þetta var rosalega öflufræðsla, síðan í lokin þá kemur stelpa til mín og fyrsta sem hún gerir, hún brettir upp ermarnar á peysunni sinni og ég hef aldrei séð þar jafn slæmar og þá. Og þetta var vont að sjá. Og það sem að gerist ég sá á höndinni á henni að hún var ekki með opið sár allstar, ég legg höndina yfir örin. Og ég segi ekki neitt og síðan byrjar hún að deila með mér. Hún deildi með mér stæðsta leyndamálinu sínu sem var ástæðan fyrir þessu öllu og hún var að leita sér ráða hjá mér hvernig hún getur sagt frá þessu. Og hún var ekki ennþá búin að segja sálfrænginu sínu frá þessu og búin að vera hjá þessu sálfrængi eitt ár. Og ég sýndi henni skref fyrir skref hvernig hún getur hægt og rólega byrjað að treysta manneskinni. Ég sagði henni, sjáðu að þú treysti mér fyrir þessu og þannig að hún nái að vinna úr þessu að hægt og rólega byrja að treysta sálfræðingnum. Þannig get ég til dæmis aðstoð að ég verði náttúrulega að vera sjálf að gera það sem ég er að presentera. Er það ekki? Og við öll kannski. Að hérna, vinna út frá því sem við tölum eftir. Annað dæmi. Ég vona að ég megi taka þess að ég ekki brjóta neitt trúna. Ég var í skóla og ég fékk spurningu skriflega um heimilisofbeldi. Og við fötum það ekki fyrir daginn eftir. Svona, þú veist, ég á náttúrulega ekki sem fræðari að fara til skólaauðvalda að vinna í þessu öllu. Það er kennarinn sem á að bera ábyrgð og strax. Ég sendi mynd af spurningunni. Þannig að kennarinn geti séð og vonandi fundið út hver það er til þess að hjálpa aðlanum áfram. Ég sest, las upp þessa spurningu í tímanum og ég ráðlagði einstaklinginum. Ég sagði þú, ég vissi ekkert hver þetta var, ég sagði þú. Ég talaði beint til hans eða hennar og ég sagði að finna eitthvað sem að manneskjan treystir. Findu eitthvað sem þú treystir og ég taldi upp, er það námsráðgjafi, er það kennariðinn, er það gangavörður, er það fjölskylda, er það vinur. Eitthvað samt yfir átján sem getur borið ábyrgð með einstaklinginum. Sem við getum fyllt honum eftir og leitt í höndina honum að undirbúa einstaklingin fyrir fjölskyldin að vita að manneskjan var að segja frá í fyrsta skipti mögulega. Þannig að sem fræðari verði ég að bera sem minnstu ábyrgð, ég má ekki taka þetta með mér út úr skólanum. En ég gerir mitt besta að jafn óðum að koma sér frá mér til réttan aðila sem ber ábyrgð. Takk.